Selamat datang pada inisiasi 6 tutorial online mata kuliah metode penelitian sosial. Pada inisiasi 6 ini akan dibahas mengenai pengumpulan data, validitas, dan reliabilitas, teknik pengumpulan data dalam penelitian kuantitatif, penelitian survei, penelitian eksperimental, penelitian analisis isi, teknik pengumpulan data dalam penelitian kualitatif, kemudian melakukan persiapan, memilih site, menentukan strategi untuk masuk ke dalam site, mendapatkan akses, membangun report, dan mengumpulkan data. Materi ini berisi penjelasan strategi belajar yang perlu Anda manfaatkan dalam mempelajari modul 6 BMP ISIP 1426. Silahkan unggah materi yang telah disediakan dan pelajari modul ini secara saksama. Tetap semangat dan sukses selalu.